Pini radio karjuara atum pen kachethana rapeji kangtung athepi ke rong atum alo Charlie pen rong sopi atum alo Charlie ke prek he lo Charlie mate education puge kopia phanlo lo Charlie pu ilitum kachini dam ke toklang mate kapor hi lapen ke tok aphanchot pusi mathada lo Charlie mate education pulote lake toklang mate kapor hi pen ke tok kacharlia aphanchot kali lo Charlie ke chokam amo paching thurji jongjong kaching thur thekji rat kaching thur thekji aphan det kapaprang dun thekji aphan akenang sot asonlo penangan ake thek chini mate philosopher atum lo Charlie aphan kethan pajirmi dam pregjam du penangan India det ake thek chini mate Indian philosophers atum lo Charlie pu alam the aphan kethan pajirmi alam langdam sina aprangsi ake thek chinia men parnodam sina adi Shankaracharya alangli pen ajok lo Charlie pu alam the aphan kethan pajirmi ke lason helu lo Charlie ke methang aphan kachini the mate methang aphan kachimatha dam the busi kepu adunthu langdam sinang lake Swami Vivekananda alangli pen kethan pajirmi ke lapu helo lo Charlie ke amethang along kedo ason an ajakong mate kethek ason an kachini thekji aphan kerabdun pusi ningjelo lapen Mahatma Gandhi pen kethan pajirmi dam ke lo Charlie ke ok pran anat akamatha ahin lapen karjong achethe anat inut amunit along kemenai ason nangkape bart hek jiaphan kerabdun puhelo Robindranath Tagore ta lasonsi bulo lo Charlie ke kedo an ason pen ningarong pen kedora pet thek jiaphan kape plan mate kapinchom pusi thanlo Sri Aurobindo kipuke lason hello lo Charlie ke arnam aphan kedo kethak pi thekji amethang adet aphan lapen amethang aphan atovarlo pusi kethan Sarvapalli Radhakrishnan kipuke lo Charlie ke monit atum aphan karjong achethe pen kengkam kachiyor thekji lapen ahok akeme aphan kiri thekji aphan seke kipi pusi thanlo lasi thihek pen lo Charlie ke kopima pulote lo Charlie ke inut amonit akai achethe along kachini thek abidi kedoji aphan aot adur kemesen thekji aphan lapen alangli long kedo an ake thek chini pen kengkam kachiyor thekji aphan kerabdun hello pule pudet seta chokji pusi nili kroida lo Charlie mate kacharli ke arta alam ave lake amahang ke thek pen mo ke thi anlo mahang thek det pen thi thetik an monit atum isi pen isi Charlie ponbom si mo ke thi an si kacharli ke ington po rong atum alo Charlie pen rong sopi atum alo Charlie ke prek he langdam sina rong atum alo Charlie pen rong sopi atum alo Charlie akache prek ason do lakhai si lo Charlie ahem he rong atum alo Charlie ahem pen rong sopi atum alo Charlie ahem pangbardam pulote rong atum alo Charlie ahem pen apar rong sopi atum alo Charlie ahem he memuchot si keong lakha hini chokam amo ahin he mate kelong akrong kacheprek chokam amo mate kelong akrong ahin he anadle langdam puseta rong atum alo Charlie pen apar rong sopi alo Charlie atum chokam amo avarsai memuchot theglong atheke rong sopi along kedo atum ke voreng avarsai kedo atum si keong lapen beha bepar ke klem atum ta
มุจอดสิเกแกลมบอนตะรองอลองเกโดอะตุมเกไซกะจุติกีอะตุมสิเกอองลาอะปอสิรองสุปีเกโดอะตุมเกเกลองอเวอร์ไซตาองมุจอดอะปอสิอะสมาร์อะตุมอะพันตาเมมุจอดเป็นปะจาลีปอนเทกบอนตะรองอลองเกโดอะตุมเกลองอเวอร์ไซตาเมปาร์ปิเดตอะปอสิอะสมาร์อะตุมอะพันตาเมมุจอดเป็นปะจาลีปอนเทกเทเดตลาซอนดุรองอลองเกโดอะตุมเกดุบอะตุมสิองมุจอดอะปอดโลปะจาลีจีอะพันตาอะกิซุงดุลาคาเกทอมกิจุนอะละโลจาลีอะลองเกนังสอดอะซอนเฮเฮอะเทเกกิจุนอะละรองอะตุมกะจาลีอะลองกิจุนอะลังกะดุเรเฮเฮดุบอนตะรองโซปีอะตุมอะโลจาลีอะลองเกกิจุนอะลังตาอะเวอร์ไซตาเมมุจอดดุลาคาปลิท่านบางอภัยท่านบางอะตุมอภัยเซตาเมรองโซปีอะโลจาลีอะตุมอะลององมุจอดบอนตะรองอะตุมอะโลจาลีอะลองเกท่านบางอภัยองเอลาคาพอกะจาลีอะซอนอะมุงกะจาลีอะซอนอะมุงเฮเฮเซตารองโซปีอะโลจาลีอะตุมอะลององมุจอดอะเทเกละตุมอะลองท่านบางอภัยตาองมุจอดบอนตะรองอะตุมอะโลจาลีอะลองเกกะจาลีอะซอนอะมุงตาองปาร์เปละซอนสิคอมพิวเตอร์อากาจาลีอะเวอร์ไซเกรองโซปีอะตุมอากาจาลีอะลองสิองมุจอดบอนตะรองอะตุมอากาจาลีอะลองเกอะเวอร์ไซองปาร์เปมะเตอิงอาร์ปิกอะซอนดุละคาทรอเบรกจัมอะเคเป็นอะจุตังจุบะรองสุปีอะตุมอะโลจาลีอะลองเกเบรกจัมอะเคละเป็นเบรกจัมอะจุตังจุบัดเฮเฮตะองมุจอดอะปอสิกะจาลีปอนลองอังกังตะเทมุจอดบอนตะรองอะลองอะโลจาลีเกเคอิสิเวตสิเกองเป็นอะปอดกะจาลีลองอังกังตะบีมุจอดราคาตรอกสีโลจาลีกังตอนอภัยโลจาลีกังตอนอภัยจงสิลังดัมปุโลเตรองสุปีอะตุมอะโลจาลีอะลองเกกังตอนอภัยจุมเจบอนตะรองอะตุมอะโลจาลีอะลองเกกังตอนอภัยตาบาดเจราคาเนลเกเกดัมเกวังอเวอร์ไซรองสุปีอะตุมอะโลจาลีอะลองเกเกดัมเกวังอเวอร์ไซเมมุจอดบอนตะรองอะตุมอะโลจาลีอะลองเกเกดัมเกวังอเวอร์ไซตอเวอร์เป็นเจงลอกอากาศิกซักดุราคาสิรเกอันนี้วังโลจาลีไอเฮมเกดุนอภัยมาติเอเทนเดนส์อันนี้วังโลCharlie I am kidun atum ta rong sopi atum alo Charlie along kachetong dunver aphai tamisen bonta rong atum alo Charlie along ke kachetong ver aphai ta ong e mucho atheke rong atum alo Charlie ausomar api apo atum ke sai kachutiki atum si ke ong la si sai katiki apolote rong atum alu Charlie ausomar atum lo Charlie ahem kachitong dun aphai ing arveng la sonda du la khake api apo atum kachini pameme rong sopi atum alu Charlie alongke api apo atum lo Charlie akenang sot alam chini muchot apotsi asomar atum aphanta lo pacharli ji aphan RD pi muchot bonda rong atum alo Charlie alongke api apo atumta lo Charlie akenang sot alam klardak pen kachini pameme pen apot asomar atum aphan lo Charlie ahin anat laan RD pidun thekthedet lasi rong atum alo Charlie along rat atum ta chini pemelote RD bidun thekpo koson si rong sopi atum lo Charlie pen rong atum alo Charlie pacheton pon thekbo ilitum along ri along chelangdam pulote rong sopi atum alo Charlie pen rong atum alo Charlie ke adim kacheprek asonsi kacharli ason amungta kacheprek dam thedungdu rong sopi atum alo Charlie along our side memuchot si theglong monta rong atum alo Charlie along our side ong parpe lasi lo Charlie ahin anat
kapacheton ji aphan sarkar penta ongdung asai amu deng ponsi our side kipi ponta duolo laso aposi rong atum alo charlie along ka charlie ahem he dorplup donangpo thanbang atum aphai dorplup donangpo kedam kewang our side he pinangpo lo ka charlie aphai kapijum ji aphan rong atum alo charlie au somar atum aphan ason our side piponsi latum andusi aphai kepebat ponbom ji aphan bor ipon nangpo rat atum jok setame cherap cheto dunsi lo charlie ahin anat ardi pidun thek nangji lasi lahehe amo anathu langpon lote rong sopi atum alo charlie pen rong atum alo charlie payeton pon thekbo rong sopi atum alo charlie pen rong atum alo charlie la sonni along tame kacheprek le do seta methang along aleta pregjam du la sonni pregjam alo charlie ason pen langpon lote anutin alo charlie ausomar atuma phan pachingbar pon thekpo la pena jok lo charlie ahin anat memuchot pen paprang pon rapet thekbo sarkar pen kapethik pon arot atheke right to education mate lo kacharli ji ajakong puaron along kapethik ponta lo kacharli ji aphan our side kipi pon mesen aron du atheke laso aron along kapethik pon anutin ausomar tame joyke pen mesen pen lo charlie long nangji ladak keduk keplang akur kang tui kang dai dhorom alam ave pin pen kacharli our side pinangji lapen ningkan trok pen ningkan kripli arta an angbong atumophan akit joy pen lapen lo charlie vek nangji pu kipipon our side mate aron tadu anutin ausomar atumta lo charlie alothui atheke textbook ketok ason lapen kaching thanga peri mate uniform akit joy pen kipi ponji aphan kapithik aron du lapen ri talibra kelong ateng pen osomar atum lo charlie ji aphan akenang ateng pen our side kipi pon nangji lason aronta do lasi kirip alam theke lahelo lo charlie ke chokam amo paching thurji jongjung kaching thur thekji rat kaching thur thekji aphan det kapaprang dun thekji aphan akenang sot ason lo la posi elitum anutin lapen abang photin setame rong sopi alo charlie pen lapen rong atum alo charlie la sonni alo charlie ason seta pacheton pen paching thur rapet thekji aphan eli claim bor irapet lona